En berdad, manera Minister President a caba indica, nos ta di januari caba bezig cu e negociacionnan y reunionnan hopi intenso, pero mester remarca tambe cu ta negociacionnan y reunionnan cu a keda stagna na 2019 pasobra ya di 2019 caba nos a cuminsa papia riba e aña di inflacion di 2018, pero ya lamentablemente negociacionnan a tranca na fin di 2019 y despues cu Nos tur sa e pandemia a toca porta, a pone cu tur cos a bay on hold pa un periodo un poco largo di mas, pero satisfecho awor aki cu nos por bisa cu nos yega na un punto final pa e parti aki. Manera minister a indica caba, ta ta reunionnan hopi intensivo, mi ta kere sindicatonan a uni den e parti akinan pasobra ta algo importante, pasobra esaki no ta un logro di e sindicato of e bestuur di sindicato of mi persona of e otro lidernan sindical, Ma e ta un logro pa tur e empleado públikonan i gelijkgesteldenan. Nos a aserká, kada sindikato a aserká su achterban ariba nan manera, pero mi ta kere lokual ta reflehá, lokual nos ta firma awe ta den liña ku lokual e empleado públiko kier a wak, un kompensashon pa e pèrdida di forsa di kompra. E no ta algu ku bo ta just pikiel djabou manera di bisa, e ta algu ku bo meresé pasobra nos tur sa ku situashon ta birando karo. Inflacion ta dal tur trahadó, incluyendo esunnan di e aparato público, y esey ta pone cu ta necesario pa ahusta salarionan pa por asina nos por sigui contribuí na e economia di nos pais. Pasobra e men ahuste akinan ta bay bek den un manera of otro den nos economia. Y mi ta kere ora cu nos a planta esaki na gobierno y Minister President ta toch wel, manera el a indica caba, un reunionnan hopi profesional riba nivel ku respet pa otro pasobra a komprondé e dolor ku e empleado públiko ta ta pasa den. Anos ta wak tur dia serka nos miembronan, nan ta aserká nos i mi ta kere esei ta algu hopi importante pa tene kuenta kuné pasobra anos ta e horea i e vos di e empleado públiko. Anos tin ku yega serka nos doño di trabou. Apesar ku gobièrnu tin e ròl di manehá e pais, pero e tin e ròl tambe di dunadó di trabou i e mester duna un bon ehèmpel pa e otronan tambe pa por wak den ki direkshon nan ta, kon nan ta trata nan empleadonan. Mi ta kere, manera minister a indiká vários biaha, esaki ta un di e puntonan ku a keda akordá awor aki, pero tin hopi mas. No tur ora hende ta bai keda muchu kontento, pero mi ta kere anos ta kere, nos ta hopi satisfecho di lokual nos por a logra. Mas puntonan ku bo ta skucha empleado públiko públikonan ta trese konstantemente dilanti pa atendé ku gobièrnu i mi ta kere e manera kon e negosiashonnan aki a bai, e manera kon e reunionnan aki a bai, mi ta sigur ku esaki ta habri porta pa nos por yega na solushon pa tur e otro puntonan ku nos tin un dolor riba dje, un un manera di bisa ku e empleado ta wak ku mester un atenshon riba dje, ke men nos ta kere ku esei sigur lo bai kontribuí. Tin kosnan ku kisas a wòrdu tresí dilanti ku òf den prensa ku no ta ta kuadra, nos a purba tenel mas diskreto posibel pasobra mi ta kere esaki ta algu ku ta rekardá primeramente e empleado públiko. E ta esun ku tin ku ta na altura di lokual ta lo korekto, informashonnan korekto i esei kada sindikato na su manera hasiel, hiba e informashon korekto na su miembronan. I mi ta kere algu hopi importante ku lokual a wòrdu tresí un ratu pasá ta En e forma ku nos a yega na e areglo históriko aki. Dus e ta un un akuerdo históriko, empleado públikonan por a konfia ku su direktivanan a hasi un trabou profeshonal sinta na mesa, sin ku nos mester yega na e e rekurso mas drástiko, kual mi ta kere tur hende kier a evitá esei. I danki Dios nos a logra esei tambe pa nos yega na un solushon i un akuerdo. Dus. Awor aki nan nos ta sinta ku seis aña tra'i lomba ku a wòrdu ahustá i awor aki nos tin ku wak den futuro kon nos ta bai atendé ku e tópiko aki nan pa no mester warda seis aña atrobe pa por yega na un ahuste si dado kaso tin inflashon na nos pais Aruba. Kimen dus mi por bisa den nòmber di e sindikatonan nos ta satisfecho, nos ta hopi kontento ku nos por a yega na e E punto final aki nanan, minister, pero mi ta kere manera minister indica, nos ta kla wardando e mailnan drenta pa e next reunionnan sigui pa riba e otro topiconan y mi ta kere empleadonan por ta, e empleado publiconan y gelijkgesteld por ta contento cu nos por a yega asina leu. Dus mi kier a gradeci minister un bes mas, masha danki pa e atencion y Mi tambe kier toch wel duna un palabra di danki na señor Sencho, ora e semper ta atento pa nos y cualkier momento cu nos haya informacion, e ta dispuesto y haci tur lo posibel pa nos por haya esey. Dus danki un bes mas na minister, gobierno, ministerraad, tur e profesionalnan cu ta den tur e reunionnan y un bes mas pabien na e empleado publico y gelijkgesteld.